أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله رب السماوات والأرض. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم صل على سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وباركت على سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Baadiŋolu, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Eid Mubarak. Ŋa ali kontoŋ saloo la, Gambia diŋo bee, kabiriŋ Bolibanna fo a ye naki Kartong na, ka bo Bolibanna ka naa niŋ Wuli la fo a ye naki Baara la Ɲoomi. Ŋa bee kontoŋ, ali toolu niŋ ali kontoŋolu la. M be kontondiroo sindi la bankoo diŋo bee ma, ka bo His Excellency the President Adama Barrow, aniŋ ka bo n faamaa la His Excellency Alhaji Ousainou Numukunda Darboe, i niŋ i la dimbaalu bee, m be i bee kontoŋ na sunkaroo saloo la. M be Gambia almaamoolu bee kontoŋ na, m be Supreme Islamic Council kontoŋ na ka bo i la president la, m be Rawdatul Majalis kontoŋ na ka bo i la president la, m be Gambia misilimoo bee kontoŋ na kulluhum ajma'in, m be a bee kontoŋ na Ramadan Eid Mubarak. M be i bee kontoŋ na, m be a yitandi la i la ko i la duwaalu, Alamaa Ala ye i muta. I la suŋolu, Alamaa Mansa Talla ye a muta. Kiilaa niŋ kiilaariyaa moolu bee horomoo to. Jibril niŋ saŋo malaayikoolu bee horomoo to. Laylatul Kadiro horomoo niŋ a barakoo bee, Alamaa Ala ye a jindi Gambia, kiilaa niŋ kiilaariyaa moolu horomoo to. Ŋa ali kontoŋ, ka a yitandi ali la ko ŋa suŋo kumfaa, alhamdulillahi, bii n salita. Ŋa Ala tentu jalla wa ala, ŋa bankoo diŋo bee tentu. Sunkaroo a naata kayira, a taata kayira. Ɲookuɲookoolu niŋ saasaatoolu mennu be laariŋ lopitaanoolu to, Alamaa Mansa Talla ye jaati kendeyaa dii i la. Saabante furewolu, n na alifaalu mennu beleta, aniŋ moo koteŋolu mennu banta, Alamaa Mansa Talla ye yanfoo ke i ye, Alamaa Mansa Talla ye hinoo ke i ye. Niŋ hinoo be laariŋ meŋ kaŋ, Alamaa Ala ye a jiidi, niŋ koleyaa be laariŋ meŋ kaŋ, Alamaa Mansa Talla ye a bondi i kaŋ, a farla wuli i kaŋ, a ye a faliŋ i ye neemoo la, Jannatul Naim. M be Gambia diŋo bee tentu la, m be a bee jayi la, ali be kata kuwolu mennu ke kaŋ, politikoo ɲoo yaayaa, n si ɲoo saboolu ke ŋa ɲoo yaayaa, bari ali n kana ɲoo koŋ. Ali ŋa konnanteyaa bondi n sondomoo kono. Ali ŋa feeroo kata doroŋ, ŋa a yitandi ɲoo la doroŋ, meŋ be bankoo nafaa la, m bee le ŋa a loŋ. Balannaalu be balanna na le, bari sonnaalu wolu be sonna le. Anduŋ a meeta ɲaa wo ɲaa, janniŋ December 4 teema, mennu maŋ soŋ, niŋ Ala ye n deemaa, i bee bi naa sonna le, ka a je ko bankoo ɲiŋ a ye falindiroo kaniŋ ne. Woto a maŋ ke ko konnanteyaa le mu, ŋa a je le ko bankoo la nafaa be tara la daameŋ, m bee ɲanta n kuŋo tiliŋ na wo le la. M bee ɲanta a juubee la le ko Gambia bankoo be ɲaameŋ, a taarambuloo be ɲaameŋ, meŋ ye i miira ntolu la bankoo la jaate kendeyaa niŋ a foloo wo la, kaatu wo le kummayaata a bee ti. Niŋ i ye a je hani ɲiŋ diyaamoolu faŋolu n ka i bee ke noo, wallahi n jaatoo le be kendeyaariŋ. Niŋ n jaatoo maŋ kendeyaa, wallahi hadamadiŋo buka kuu koteŋ miira. I nene buka wo loŋ fo niŋ i futata lopitaanoo to i ye saasaatoolu je. Wo tuma la i ka a loŋ ko yaara faŋ jaate kendeyaa kummayaata le. Niŋ i taata i ye saasaatoolu juubee, wolu doolu be alihaaloo meŋ ɲaama, fo Mansa Talla la deemaaroo doroŋ. Wo faŋo mu kawandoo le ti. Moo wo moo be dookuwo la lopitaanoo to, moo maŋ ɲaŋ na kawandi la ka tambi ite la. Kaatu Ala ye ite jaatoo kendeyandi. I maŋ kuu ke a ye, meŋ be saasaariŋ wo maŋ meŋ ke, meŋ ye a tinna a ye wo kuurandi, a ye ite jaatoo kendeyandi. Woto waati wo waati ite ɲanta tara la ka Mansa Talla tentu, jalla wa ala. Baadiŋolu, n lafita puru ka ali kontoŋ, kontondiroo le mu doroŋ, ka ɲoo hakkiloo bulandi doroŋ ko, ɲiŋ karte fayoo meŋ ka naa a kummayaata baake. Gambia diŋo bee, a kummayaata baake. Wallahi, ali ŋa ɲoo bayindoo bula, ali ŋa ɲoo jawuyaa bula, ali ŋa bankoo la interest tambindi, ŋa n faŋolu la interest bulandi a nooma. Tooɲaa tooɲaa, moo wo moo, i ka tara i la interest nooma le, yes. Moo te a fo noo la moo ye kana i la interest nooma, fereŋ, fereŋ, fereŋ. Hani wo te ke noo la. Bari bankoo la interest tambindi, kaatu bankoo niŋ wo beteyaata doroŋ, ite fanaŋ i ka nafaa soto jee le. Bari niŋ ite dammaa ye a nafaa soto, i be a je la ko moo jamaa le be toora la. Meŋ ye a loŋ ko a si naa labaŋ ɲaa wo ɲaa, a si i faŋo toora. Wo le la tubaaboolu ka a fo, "He who lives in glass houses should not throw stones." Moo meŋ be weeri buŋ kono, wo maŋ ɲaŋ na bere fayoo dati la, kaatu niŋ i ye beroo fayi, niŋ i ye a murundi naŋ doroŋ, ite fanaŋ na weeroo be tee la le. Woto m bee si ɲiŋ loŋ ko ɲiŋ mu kulukaŋ sumunaalu ti, Gambia bee le denta koleyaa niŋ dahaa, Gambia bee le taa mu. Woto Gambia diŋolu, ali ŋa ɲiŋ konnanteyaa bondi n sondomoo kono baŋ, n faŋolu ŋa bankoo la alihaaloo juubee. Gambia be alihaaloo meŋ to bii, ali ŋa jaate kendeyaa kacaa baŋ. Muŋ ne ye a tinna ntolu la bankoo kaŋ bii, kuraŋ be kuraŋ to, niŋ a laata i kaŋ, i buka jaara noo Gambia bankoo kaŋ? Fo doolu la bankoo maŋ ɲaŋ na lopitaani kendoo soto la, lopitaani kendoo meŋ ye a loŋ ko kuuraŋ wo kuuraŋ niŋ a be keriŋ, i ɲanta jaaraloo soto noo. Sanji 50 niŋ feŋ, ntolu ŋa independence soto aniŋ bii teema. N ko, hani m maŋ bankoo bee ke lopitaanoo ti, niŋ ŋa dantaŋ soto meŋ barakata, a beteyaata, a nafaa warata, boori kendoolu be jee, jaaraloo ka soto noo jee, wallahi Gambia diŋolu be jaati kendeyaa soto la le. Niŋ i jaatoo maŋ kendeyaa, domoroo meŋ faŋo mu domoroo ti, i buka a ke noo a ɲaama. Doolu be jee masiŋolu le ka wolu balundi. Doolu be jee i ka masikoolu le bula wolu la. Doolu be jee wolu buka taama noo. Doolu be jee wolu be kuuraŋo meŋ na, wolu be laariŋ ne, wolu be Ala le batuŋ kaŋ. Doolu be a fo la fo bii wo fo saama le mu. Ali ŋa duwaa saasaatoolu bee fo Ala si i suu jaati kendeyaa la. Kaatu i be saasaariŋ ne. Ntolu maŋ a loŋ fo saama m fanaŋ be tara la itolu be ɲaameŋ, m fanaŋ be tara la wo ɲaama. Hadamadiŋo buka i faŋ kalaŋo loŋ, Ala le ye hadamadiŋo loŋ. Gambiyankoolu, ali ŋa ke moolu ti meŋ ye a loŋ ko m be n faŋ kanu la. Ali ŋa n faŋ kanu. Ali n kana siŋ ka a fo ko ntolu be n fankuŋ kiliŋ nafaa dammaa le juubee la. Fankuŋ kiliŋ nafaa, a maŋ bankoo samba dulaa to. Adama Barrow ye Gambia diŋolu jamfaa le. Adama Barrow ye Ala jamfaa le. Laahidoo, wo be hadamadiŋo niŋ Ala le teema. Niŋ moolu ka a fo ko laahidoo le mu, haa, laahidoo le mu, a si a timmandi noo, a te a timmandi noo, hani. Niŋ i ye laahidoo dii, moolu laata i la wo laahidoo kaŋ, i ye karitoo fayi i ye, wo be i niŋ Ala fanaŋ teema le. A be i niŋ Ala fanaŋ teema le. Because bayiri kaloo le i ka a fo Ala ye, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. M be ite Ala le batu la, m be deemaaroo ɲini la ite le bulu. Niŋ wo nte, Ala te siratul mustaqim yitandi la i la de. Because i ka a fo Ala meŋ ye ko ihdina siratul mustaqim, i ye laahidoo meŋ foloo dii a la, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, i maŋ wo faŋo timmandi faŋ. Silaŋ ite ye a miira a be siratul mustaqim yitandi la i la ɲaadii le, m baadiŋolu? Koni ali fanaŋ, ali n kana soŋ moo dantaŋ, dantaŋ, dantaŋ ye sii. Bankoo bee kambenta meŋ na. Bankoo bee ko coalition, ali ŋa ke kiliŋo ti. Bankoo bee kambenta ko ali ŋa Yaya Jammeh bondi. Bankoo bee kambenta ko ali ŋa Adama Barrow tambindi. Bankoo bee kambenta ŋa Adama Barrow tambindi. Bankoo bee, moo kendoo bee ye a la karitoo sika, a ye a joloŋ Adama Barrow la boxoo kono. M bee ko wii Barrow, a tambita ɲaato. Moo dantaŋ, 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 i naa sii Barrow daa la, i ye a kadu, i ka a ye ko i niŋ Gambia diŋolu laahidita meŋ na, kana a timmandi. Kana a timmandi. Baa niŋ Adama Barrow sonta wo la, woto Adama niŋolu maŋ ɲoo daa. Nte de, nte niŋ moo buka laahidi feŋ na, ŋa laahidoo tiɲaa. Muk. Bari wallahi, mennu tuloo be n na, i ye a loŋ ne. Nte niŋ moolu ka kuu jamaa kacaa de. Bari moo, itolu le ka a fo moolu ye. Bari nte wo daa nana maŋ loŋ ko moolu ye ko nte Bamba Mass niŋ kaari niŋ kaari bota diyaamoo la saayiŋ saayiŋ. A ko teŋ niŋ teŋ niŋ teŋ. Hani, niŋ nte niŋ moo laahidita meŋ na doroŋ, niŋ n ko m maŋ lafi moo ye a moyi, fo niŋ ite ye a fo moo ye. Nte buka wo kumoo kacaa moo ye. Bari ŋa kuu le koroosi Gambia kono, a ye n sila baake. Moo dantaŋ, moo dantaŋ, a maŋ moo 100 faŋo sii de. Ɲinnu de moo, n ko m si a fo moo 20 faŋo, a maŋ a sii. Ɲinnu le siita State House, i niŋ Adama Barrow, i ye a decide ka bankoo yelemandi, ka bankoo diŋolu niyo kuyandi to this level. Yeah. Moo hadamariŋ kiliŋ kiliŋolu ye kafu ma ka i faasaa. Baa, moo maŋ ɲaŋ na tilimbaliyaa faasaa la. Ŋa a miira ntolu bee ko ŋa Yaya Jammeh kele wo le la. Niŋ ŋa Yaya Jammeh kele meŋ na, niŋ ŋa Barrow je a be a ke la duŋ. I ka loo i ka a fo ko haa, bankoo president o, haa, constitution o ɲiŋ. Fo Adama Barrow niŋ coalition o be 3 years kacaa la waati meŋ. Wo tuma i maŋ a loŋ ko constitution o ko le sanji 5. Of course i ye a loŋ. Bari Adama Barrow faŋo ye wo loŋ ne, a ye bankoo yaayi, a ko moolu ye ko m be sanji 3 le ke la. Niŋ a naata wo laahidoo tiɲaa, a be sanji 5 ke kaŋ. Adama Barrow la sanji 5 kono, ali a fo n ye Gambia, a ye muŋ ne ke? A ye muŋ ne ke? Niŋ a maŋ ke coalition o ye siloolu mennu fenke, i taata kodoo ɲiniŋ na i ye a naati. Wo kodoo Adama Barrow be dookuwo la wo le la. So coalition o la dookuwo a be wo le la. M bee le ŋa wo loŋ. Woto m baadiŋ Gambiyankoolu, ali ŋa ɲoo ɲininkaa. Niŋ i ye a je bii, NPP te ɲaa tiliŋ noo la saatee la Gambia. Saatee te Gambia, NPP si ɲaa tiliŋ noo meŋ na, i ye a fo ko ɲiŋ saatewo le mu ntolu la NPP la stronghold ti. Ali a fo n ye saatee jumaa le mu, i ye a loŋ saatewo meŋ ye a loŋ ko 90% bee mu NPP le ti. Ali a saatee kiliŋ fo n ye. NPP nkoolu, n ka atolu le ɲininkaa de. Gambia kabiriŋ boli baŋ na fo a ye naki kaatoo na. Ali a fo n ye saatee jumaa le mu NPP ye meŋ control, NPP le marata 90% of it. Waraŋ atolu ye, fonko, region jumaa le je? Kabiriŋ URR, CRR, LRR, NBR, West Coast, aniŋ KMC, aniŋ Banjul. Atolu ye region jumaa le je, region meŋ ye a loŋ ko i si a fo ko NPP le ye ɲiŋ region o control? A te jee. Woto ali ɲanta a loŋ na le ko tooɲaa be tooɲaa tiyolu le bulu. Tooɲaa tintaŋolu, wolu le lafita tooɲaa tanoolu, wolu le lafita tooɲaa nakari la. Wolu le lafita tooɲaa nakari la, baadiŋ Gambiyankoolu. Naata doroŋ pour ka ali kontoŋ saloo la, ka a yitandi ali la ko, politikoo kuta, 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 kuta maa meŋ maa ye a loŋ ko maŋ fara kayitoo kono foloo, n bi naa wo le fara la kayitoo kono n niŋ Adama Barrow teema. Because Adama Barrow, ntolu te soŋ na Adama Barrow ye n na bankoo fo, a ye n na bankoo waafi. Adama Barrow ye kenoolu kuntu la, a ye waafi, wo nte problème ti. Kene waafi wo, wo le mu a la dookuwo ti. A ye wo le loŋ, a ye wo le understand. Wo le ye a tinna Adama Barrow ye a miira le ko, ɲiŋ presidency, pour ka ate balundi 150,000 tiloo kono, 150,000 tiloo kono, ate dammaa ka meŋ domo, tili wo tili, dalasi 100,000, dalasi 50,000. Baadiŋ Gambiyankoolu, ali fanalu faŋolu ye miira wo la doroŋ. Dalasi 100,000, dalasi 50,000 tiloo kono, Adama Barrow ka wo le domo. Wo bee, ŋa wo bee ke a ye. Adama Barrow ɲiŋ salibayoo meŋ faŋ a ye a duŋ, a niŋ a taata King Fahd Mosque, ntolu le ŋa a kara a ye. Adama Barrow samatoo meŋ a ye a duŋ, ntolu le ŋa a saŋ a ye. Naafoo meŋ a ye a duŋ a kuŋo to, ntolu le ŋa a saŋ a ye. A taata karalaa meŋ yaa, a faŋo baari musoo meŋ ka a la feŋolu kara, Maimuna Barrow, ntolu le ŋa a joo. A faŋo baari musoo baa kiliŋ faa kiliŋ, wo le ye a la ɲiŋ bayoo kara. Ntolu le ŋa a joo. Ntolu Gambiyanoolu. Woto Adama maŋ ɲaŋ na jutu la ntolu la. Ŋa ɲiŋ bee ke Adama Barrow ye ɲiŋ kamma la ko, pour a si n na bankoo dookuu a ɲaama. Kunuŋ ŋa a moyi le a be bankoo diŋolu kontoŋ na. A ko, tilimbaliyaa le be siyaariŋ bankoo kaŋ. A ye yaamari kendelu fo. Bari m maŋ president moyi kumakaŋ kiliŋ na fo kaŋ, kumakaŋ kiliŋ m maŋ wo le moyi a la. Laahidoo. Laahidoo. President Barrow maŋ wo kacaa. A maŋ jaati kendeyaa kacaa. Musoolu mennu ka faa tiŋo to, luŋ wo luŋ, luŋ wo luŋ, a maŋ wo kacaa. President Barrow maŋ security reform kacaa. President Barrow maŋ civil service, a la mansakundaa be muŋ ne ke kaŋ wolu to? Feŋ, zero, nix. A maŋ feŋ ke. A maŋ wolu doodoo discuss. Wo is fine. Because President Barrow ye a yitandi Gambia diŋolu la le ko he cannot deliver more than he has done already. A te kuu kuta ke noo la kotenke. Meŋ be a bulu, a foonoo meŋ bee be a bulu, feŋ te kuutoo daa kono fo feɲoo. Wo dammaa le be President Barrow bulu, a si ɲiŋ dammaa le ke noo. Anduŋ ɲiŋ moolu mennu ye a loŋ ko moo kuruŋolu, bankoo diŋ kuruŋolu, bankoo jawolu, wolu ye President Barrow je le ko ɲiŋ mu easy target le ti. I taata i kaduuta a la, i ye a miniŋ, i ye a beŋ. N si ate le manankuŋ noo. President Barrow, m maŋ a loŋ fo ate faŋo ka moolu la kumoo moyi le baŋ, i ka meŋ fo a mankutoo to. Ali ŋa bula a nooma kaatu n si ate le manankuŋ noo, n si ate le control noo, n si ate le remote control noo. President, a head of state, a chief executive, moolu ka loo, wolu bee te nooma, wolu faŋolu ka loo, i ka a fo n si ate le control noo. A ka munta president moo dantaŋ ɲanta wo control la le. Niŋ i ye wo control, woto bankoo be tara la wolu le bulu ko. Anduŋ ɲiŋ ne mu n na Gambia la problemoo ti. Moo doolu be jee, ali nene te wolu moyi la diyaamoo la. Wolu le kurujaata, wolu le faŋo kurujaata hani, hani, hani m be jumaa le fo la, Abu Jahil ti. Wolu ka tara deyiriŋ ne, ali te i moyi la diyaamoo la, baadiŋolu. Baadiŋ Gambiyankoolu, kuu jamaa le be dundiŋ ɲoo kono bankoo kaŋ. Kuu jamaa. No wonder i dammaalu be ɲoo kele la. No wonder, because i buka ɲoo kele feŋ na, duniyaa feŋo doroŋ. NPP niŋ i ye fitinoo moyi jee, a buka ke feŋ ti, feŋo doroŋ. I nene buka fitina ɲiŋ na ka a fo ko haa, nte le ŋa Barrow kanu ti de, i ka ɲoo saba wo la. Hani, i ka ɲoo saba feŋolu la. Atelu ye a miira wolu moolu genuine nte le baŋ, baadiŋ Gambiyankoolu? Ali fanaŋ, ali ŋa sii baŋ ŋa m miira n faŋolu la baŋ. Go to Gamcell, go to Gamtel, go to NAWEC, go to health centers, go to Poroto. Poroto, a to duŋ kuluŋo ɲiŋ feriyoo la raamoo ka kati le paraw. Yeah. Luŋ wo luŋ, luŋ wo luŋ, ali be a moyi la ko moolu be moolu faa la ko bisoo. Gambia diŋo ka faa le ko siiseeriŋo. Ba, ɲiŋ, ali faŋ, Gambia, faatoolu, ali buka sii ali ye ali faŋ juubee baŋ? I si lafi Barrow la ɲaa wo ɲaa. M be meŋ fo la Doyinkoolu ye, m be meŋ fo la GDC-nkoolu ye, m be meŋ fo la GMC-nkoolu ye. N ko, ali n bee ŋa kafu ɲoo ma, ali ŋa a juubee baŋ, bankoo la interest be daameŋ. Bii, ɲiŋ maŋ ke politique kuu ti de, ɲiŋ maŋ ke party kuu ti de. Bankoo meŋ si a kanandi noo, n bee ŋa a loŋ ne ko wo sutiyaata UDP la. Majority be itolu le bulu. Ali ŋa kafu i ma, ŋa bankoo bondi Adama Barrow bulu. N ko, ali kana UDP sanka. UDP moo doolu be n fanannu kono. Wallahi, ali te wolu manankuŋ noo la. Wolu mu stray bullets wolu le ti. Wolu, moo te wolu manankuŋ noo la. Wolu be baanendiroolu ke la. Wolu be kuu jawoolu fo la moolu ye ne. Because wolu la mobile le be i faŋolu bulu. Anduŋ saayiŋ m be WhatsApp jamaanoo le to. Nuŋ to WhatsApp te keeriŋ PPP la time o. Bari wo bee politikolu ka ke le, moolu ka moolu buutee le, moolu ka moolu karawaasi le, moolu ka biti moolu la siloo kaŋ ne, moolu ka diŋolu buusi moolu la le because of political, wolu bee keta Gambia le. I ye a loŋ niŋ i ye kuwo doolu juubee, i ka balafaa le. Gambia, wallahi, i ka balafaa le. Niŋ ali ye i lamoyi Sidi Njaay ɲolu doolu la. N ko ŋa a moyi le a be fo Kerr Fatou le, fo Fatou Network la, aniŋ Lamin Njaay be interview la. Fatou Network rather. Aniŋ Lamin Njaay be interview la. Kumoo meŋ faŋo a lafita a fo la, a maŋ a fo noo. A ko niŋ i ye maloo niŋ saayaa la moo ye, a ka maloo le taa. Ali i lamoyi a la kumoo la, ali faŋolu le taa, ali i lamoyi a la, a fo ɲaameŋ suruwaa kono. Because a maŋ a loŋ a be meŋ fo la. He doesn't even know what he was saying. Kumoo bee dunta a bulu ɲoo to because Sidi Njaay faŋo ye a loŋ ne a ka meŋ fo a maŋ ke tooɲaa ti. So niŋ Gambia diŋolu ko ka naa wolu moo siifaa le, Sidi Njaay ye maaɲaa meŋ ke Gambia 2016. Niŋ Adama Barrow ko a ka naa wo Sidi Njaay kiliŋo le taa ka Gambia diŋolu hadaa ɲaa la. Sidi Njaay nte, Adama Barrow le mu, ali ka kari Sidi Njaay muta kuu la, niŋ i ye a je nte buka Sidi Njaay danku. Sidi Njaay maŋ feŋ ke ntolu la. Sidi Njaay ɲanta meŋ ke la, a ye wo ke le. Saayiŋ Adama Barrow le ye a ke jooraŋo ti pour ka n hadaa ɲaa la. N ko ali ka ɲiŋ Sidi Njaay meŋ na kumoo fo, n be a tambindi la, ŋa a ke n na diyaamulaa ti. Ali ye a juubee fo ali be kuu la noo la jee. Adama mu moo jawu baa le ti. N koto mu moo jawu baa le ti. Bari n be a kontoŋ na saloo la, n koto, n be kontoŋ na saloo la, n koto, n be saliboo la. Because tuubali ma, n maŋ naa noo wo la, bari n be saliboo la, n koto. Bari n si ɲiŋ fanaŋ yitandi la ko moo jawu baa le mu ti, i ŋaniyoo faŋo le maŋ beteyaa. You are very wicked. Because n koto Sidi Njaay ye maaɲaa meŋ ke Gambia, ite niŋ i la dimbaalu kanata le, bari moolu la family lelu halakita. I maŋ balafaa wolu ye, wolu ye i la karitewo le dii ite la, kijafaroo ye a tinna biriŋ Yaya Jammeh ko a te bo la jee, wolu borita i ye bankoo bula. Ite ka naa wo Sidi Njaay kiliŋo taa pour wo ye wo banku diŋolu hadaa ɲiŋ. Sidi Njaay maŋ feŋ ke, Sidi Njaay mu diŋ barakamaa baa le ti. Sidi Njaay, moo kende baa, nte nene te i kajafi la de. Politikoo kono n si kumoo fo here and there. Bari n lafita a yitandi la Gambiyankoolu la ko Sidi Njaay beteyaata Adama ti siiɲaa miliyoŋ 18. Sidi Njaay, ate le beteyaata Adama Barrow ti. Because Sidi Njaay maŋ kuu ke. Adama Barrow le ye a ke. Ate le ye Sidi Njaay taa, a ye a tambindi, a ko a ye ite hadaa ɲiŋ. And that's exactly what Sidi Njaay is doing. Nte maŋ a fo Sidi Njaay kana tara NPP. Nte maŋ a fo Sidi Njaay kana Adama Barrow support. Wo mu a la constitutional right le ti. Bari pour ka a ke spokesperson ti ka moolu hadaa ɲiŋ, niŋ meŋ diyaamuta a ye i jaabi kuma kuntaŋo la. Ntolu niŋ meŋ ye ɲoo saba, Adama Barrow be ke la president ti hani a te ke la ti, a be ke la president ti hani a te ke la ti. Ŋa a ke president ti, a be kalindi la hani a te kalindi la, a be kalindi la hani a te kalindi la. Fo ŋa Adama borindi, ŋa a samba, ŋa a bula motoo buutoolu kono, ŋa a borindi dulaa bee to, ŋa a maabo, ŋa a samba Mali, ŋa a bondi wo to, ŋa a samba Gambia, ŋa a samba Senegal. Sidi Njaay be farti farti la Gambia kono jee. Wo Adama Barrow ye naa, Sidi Njaay niŋ Yaya Jammeh borita, i taata Equatorial Guinea. Sidi Njaay ko a ye ko, suma mag la, waaye tooy la, xaaral ma dem. N kotoo le, bari tooloo le, n batu ŋa taa. Sidi Njaay bo naŋ Equatorial Guinea, a ye naa, a ye a faŋ pretend ko a be APRC le. Wo tuma a niŋ Adama Barrow be discussion la. Atolu maŋ bo a kalama, bari nte bota a kalama le. State House ye a loŋ ne nte ka meŋ fo. Jee wo Sidi Njaay kiliŋo ye naa. I ye a loŋ nte ŋa a fo Gambia, niŋ ali hakkiloo be a kaŋ, n ko Sidi Njaay be daa wo daa, nte te tara noo la wo to. A la right lem pour ka belong to any party. But Sidi Njaay niŋ a be nuŋ UDP le, nte te tara UDP. Do you know why? He has to apologize first. Niŋ a ye bankoo diŋolu boloo sayi, yes, n niŋ a si laa laaraŋ kiliŋ. Bari hadamadiŋo meŋ maŋ tuubi, a maŋ a faŋ sayi, a be waraliŋ, a be kaawaariŋ a faŋ ma. Adama Barrow ye naa wo taa, ko a ye moolu hadaa ɲiŋ. Wallahi, Sidi Njaay, niŋ n niŋ a benta, n be minin naa la le. N be a fo la a ye jaaraama, jërëjëf. Gàcce ngaalaama. Moo kende baa le mu i ti. Adama Barrow le maŋ kendeyaa. Adama Barrow le maŋ beteyaa. Adama Barrow le maŋ lafi a faŋ na. Adama Barrow le maŋ lafi Gambia diŋolu la. Adama Barrow ɲiŋ presidentyaa seleta a kuŋo la, a keta a ye crise le ti. Ate ye a ke hadaaɲirilaŋo le ti. A ɲinata kunuŋ na. Hadamadiŋo meŋ ka ɲina, hadamadiŋo meŋ ka ɲina kunuŋ na, a ɲanta ke la moo le ti, moo ɲanta i hakkiloo tu la meŋ na. Adama Barrow ɲanta n hakkiloo tu la a to baake. Gambia diŋolu, ali te a fo la Bamba Mass maŋ a fo ali ye de, niŋ ali ye kartoo fayi Adama Barrow ye, ɲiŋ 2021 a gaɲeeta. Hani kereŋolu, hani niŋ n maŋ tara baluuriŋ, kereŋolu si naa a fo n ye dinkoo kono. Adama be jamfaa siifaa ke la atolu NPP nkoolu la. Bari wo be beteyaa la ali to le. Niŋ n tara baluuriŋ de, n be ali jele la baake. Bari Alamaa Ala kana a ke kiilaa horomoo to. Alamaa Ala kana a ke feŋ ti kiilaa horomoo to. Ala niŋ PRMC horomoo. Ala niŋ Idul Fitri horomoo. Alamaa Ala ye Adama Barrow la mansayaa buruka December on the 4th. Ala kana a tambindi wo la kiilaa niŋ kiilaanaŋo horomoo to. Ŋa ali tentu, ŋa ali jayi. Ali baadimmaa le mu Bamba Serigne Mass Kadimu Rasul. N lafita puru ka a yitandi ali la ko Gambiya be temboo meŋ to bii, bii, a ye fondinkewolu, Gambiya la fondinkewolu, ali ɲininkaaroo ke baŋ. Adama Barrow ye muŋ ne dookuu create fondinkewolu ye? At least, a maŋ ɲaŋ na ke la ko fondinkewolu moo ɲanta ke la jooraŋ. Hani UDP faŋo, niŋ ali la mansakundaa naata, ali be dookuwo le create la fondinkewolu ye. Fondinkewolu maŋ ɲaŋ na tara la bori la moolu la motoolu nooma doroŋ. A maŋ ɲaŋ na ke la wo ɲaama. Kabiriŋ ntolu dindiŋ, n be bori la motoolu nooma. Ntolu fanaŋ ŋa keebaayaa, n diŋolu fanaŋ ye bori motoolu nooma. Wolu fanaŋ ye keebaayaa, wolu fanaŋ diŋolu ye bori, n be kaŋ? Non, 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 ntolu te wo taa la de. Adama Barrow ye Yaya Jammeh la système le noo. Niŋ motoo be bori la, fondinkewolu ye bori motoo nooma. Piri, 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 wi Barrow, wi Barrow. Ntolu fo ntolu la life ɲanta bee ke la wo le ti baŋ? Adama Barrow diŋolu, ali ye i je bori la moto jumaa le nooma? Ŋa a miira biriŋ ate siita, a ye ɲuwa diŋolu bee laa, a ye i samba Amerika ko i ye ali taa londoo ɲini. Muŋ na a maŋ wandi diŋolu, aliyatiimoolu mennu be a bulu, a maŋ i ɲuwa laa a fo i ye ko, he, a nii de, nte diŋolu bii, nte mu président ti, nte te fuwaariyaa la. Bari mennu la alifaalu te baluuriŋ, sako mennu faaɲoolu mu fuwaarewolu ti, i be n bulu. Bari ŋa wolu fanaŋ maakoyi baŋ, ŋa i puusu, wolu fanaŋ ye nafaa soto. A ye i bee samba University of the Gambia. Bari a ye i bee samba university. Hani Adama Barrow te wo ke la. A maŋ wo ŋaniyoo le faŋo soto. Wo miiroo te Adama kuŋo kono. Ɲiŋ ne ka nte niŋ moolu kuyandi. Nte ka meŋ yitandi moolu la, wo le mu ɲiŋ ti ko i ye meŋ ŋaniya i faŋo ye, i ye meŋ ŋaniya i diŋolu ye. A ŋaniya wandi diŋolu ye baŋ. Baadiŋ Gambiyankoolu, ali ŋa Adama Barrow bondi. I ye a loŋ dindiŋolu mennu be Adama Barrow nooma, wolu te i je la, wolu ka dalasi 3000 le je, wolu ye a miira wo mu feŋ ne ti. Dalasi 3000, what is dalasi 3000? Nte ka meŋ yitandi Gambiya diŋolu la, wo le mu ɲiŋ ti ko ali feeroo bee kata, ali ye ali la future plan. Atolu le mu saama alifaalu ti, atolu fondinkewolu. Atolu le mu saama ti. Mennu ye n kumandi, i ko i fanaŋ lafita puru ka saŋ United Democratic Party. N ko ali ye, ali n batu. N be doo kumandi kaŋ ne, n maŋ a soto noo. Dukare, n te ali too fo la de. Bari niŋ i ye n na ɲiŋ diyaamoo moyi, feeroo bee kata i ye n kumandi ŋa kacaa, i ye a moyi. Gambiya diŋolu, n be ali tentu la, n be ali jayi la. Ali baadimmaa le mu Kadimu Rasul. Alamaa n na sali siyaa la. Ŋa a ke a ɲaama, n maŋ a ke a ɲaama, Alamaa Mansa Tallaa ye a muta. Subhanahu wa ta'ala, jalla wa ala. Ŋa ali tentu, ŋa ali jayi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.